आं बे चेंमारि बेटिसारा जतिस मण्डलनो हालद जानानै आं गोबाव दिन सालायगासिनो दं। आरो दिनै आं बे समाव जोबोद आं खुसि जे बिथां समाज सेबक रन्जित बसुमतारिनि अननायाव दिनै जोङो बे सुफुंनो हायै जोंनि गेजेराव मोखाङाव हाखर दङमोन, बे हाखरखौ सुफुंनानै होनायनि थाखाय आं जोबोद आं धन्यबाद होयो। आरो बिथांनि सायाव अरायबो जोंनि अननाय आरो सिबिनायखौ जोङो लाखियो। बिथाङा बिथांनि सायाव इसोरा अरायबो बे जोंनि गेजेराव मोखांनि हाखरखौ सुफुंना होनायखाय इसोरा बेखौ बोर होथों। आरो बिथांनि जि मावनो लानाय आखायाव मावनो लानाय हाबाफारि दं, बे गासै हाबाफारियाव इसोरा बेनो फुरा खालामनानै होदों आरो जाफुंहोदों। आं बेखौनो बुंनानै बेखौनो फोजोबबाय। आं इ चेंमारि बेटेस्टा राभा बाप्टिस्ट चार्चनि कमनाचल साया tining ningi i Chengmari Baptist मण्डलिनि माहाङाय तक्रिदिन जिनाखि हाकरदुका तुवा वो निंखो असुबिदा तुवामोन आरो tining u असुबिदाव ningi मानायनां Ranjit Basumatary साक्सा समाज सेबक माराप साया एक नं बाजगावनि संङि tining omra ninga hasaimon tiningi ningi i hakordok wo ha bangiai jotesto ninga GCP aro mon agram uguna tractor do dampar gari do lawmon ninga soai gasio onen gemon ning u manenang Soranjit Basumatary na tining ningi i Chengmari Bethesda Rabha Baptist Mondali doimon ning busun chauna kenchengi sura आरो tining sine officer jak ang bul saitna tining ini porichoy ang law dabantana onen gemon komagasai आरो tining ini mongseo Bhimsing Kantrang ang i Chengmari Mondali saksa कमला चलसाया आरो tining ningi i Baptist Mondaliai ugunan 28টা परियाल ningai toa आरो ubai ning mut jone সংখ্যা 104 জন joni toa tining ning sarna utung kreu bragman utung kreuman ba utungman ning una ধন্যবাদ লামা ugun gana kreu ningai hole lam benen bungcho onegeman ang i banlo sa kreu bragman i busunai i Chengmari Bethesda Rabha Baptist Mondali doiman আবার লাপসা সার Saranjit Basumatary na ধন্যবাদ লাউমন tiningi ini brang ni banulum sa krewa ang ibiang dusuno kencekan।